א גוטן שלום עליכם טייערע חשוב'ע חברים און ידידים, היינט גייען מיר רעדן וועגן רילעישאנשיפ, שלום בית, יעצט עס איז דא מענטשן וואס זאגן נע איך דארף עס נישט הערן ווייל איך האב רילעישאנשיפ, again איך גיי רעדן פון א topic וואס מסתם האסטו נאכנישט געהערט, און רילעישאנשיפ און שלום בית איז א זאך פון אין סוף, unlimited, מען קען האלטן איין שטייגן און שטייגן און שטייגן אין דעם. און איך גיי רעדן היינט פון א טיפערע ענין פון שלום בית. יעצט, אין אייבערשטנ'ס הילף גייט מען געבן שיעורים וועגן דעם, but אין די היינטיגע topic וויל מיר אריין גיין, again, שלום בית איז דא זייער אסאך כללים אין דעם, און זייער אסאך scenarios, און ס'איז דא מענטשן, you know, וואס זאגן איך האב שלום בית, און זיי מיינען זיי האבן שלום בית, וואס טייטש? איך קריג מיך נישט מיט מיין ווייב, מיין ווייב איז זייער צוגעלאזן מיט מיר, איך האב ליב מיין פרוי, און אלעס ארום און ארום. און דער אמת איז, אז ס'קען זיין ער איז זייער א וואוילער מענטש, ער איז א בעל מידות, ער איז א איידלקייט, ער איז א ערליכער, און זי אויך, זי איז א וואוילע, א ערליכע און א בעל מידות. און זיי זענען זענען זייער וואויל, עס איז צוויי וואוילע מענטשן זיך צוזאם געקומען און זיי לעבן ווי פייגעלעך, זיי לעבן וואויל. איז דאס שלום בית? יא ס'איז שלום בית, but ס'איז דא א טיפערע חלק פון שלום בית וואס איך גיי היינט רעדן פון, און ס'איז אינטערעסאנט צו הערן. און פון די אנדערע זייט איז דא מענטשן וואס האבן נישט קיין שלום בית, און זיי מיינען זיי האבן נישט קיין שלום בית, וואס טייטש אז זיי האבן אנדערע opinions אז זיי קריגן זיך אדער ס'איז דא chaos אין שטוב און זיי זענען all over די שטוב און די מאן איז אזא מין type און די פרוי איז אזא מין type און ס'קען זיין מצד השני זיי האבן יא שלום בית אפילו זיי האבן די אלע זאכן מעגן האבן אנדערע opinions איז עס נאר basically based on you know ווייל די מידות איז אזוי אדער די anger איז אזוי בעצם זענען וואס איז די definition פון שלום בית און וואס איז די definition פון א גוטע relationship אין אונזער פערספעקטיוו. יעצט, מען דארף געדענקען אז ס'איז זייער א טיפע נושא און מען קען אויף דעם געבן זייער אסאך שיעורים, און היינט וויל איך רעדן פון א נקודה פון שלום. שלום איז א זאך וואס די נאמען פון די אייבערשטער ווערט אנגערופן שלום. און ווען ס'איז דא שלום, פרידן, אינדערהיים, איז דא די השראת השכינה אינדערהיים, איז דא קריגט מען זיך נישט, איז דא שפע, איז דא גוטע קינדער, איז דא love, ס'איז דא אלעס אינדערהיים אויב ס'איז דא שלום אינדערהיים. יעצט וואס מיינט שלום? וואס מיינט פרידן? ווען ס'איז דא פרידן איז דא דער אייבערשטער די שכינה אינדערהיים. יעצט ס'האט צו טון מיט ערליכקייט, ס'האט צו טון מיט מער גלייבן אין דער אייבערשטער, ס'איז דא זייער אסאך מענטשן וואס גלייבן אין דער אייבערשטער און זיי זענען connected צו דער אייבערשטער, for some reason האבן זיי נישט קיין שלום בית, און ס'איז דא אסאך מענטשן וואס זיי האבן יא שלום בית זענען בכלל נישט connected צו דער אייבערשטער, און זיי האבן נישט, זיי זענען פשוט'ע מענטשן, you know, ס'איז דא פארשידענע מענטשן אויף די גאס, נישט צו judge ן קיינעם נישט נאר, so וואס איז די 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 די. די line about it, ווי גיי מען דא מיט דעם? און איך וויל היינט רעדן פון א טיפערע connection פון שלום בית, און קוק אריין צו דו האסט די נקודה אין דיר. און אסאך מענטשן פרעגן מיר, איז שלום בית א זאך וואס ביידע דארפן ארבעטן, טאמער ס'איז דא א issue צווישן די מאן און פרוי, און מען קען, צו ס'איז א מידה, צו ס'איז א nature, צו ס'איז א inner connection, אדער איינער אליינס קען אויך ארבעטן. און נאך א קשיא וואס מענטשן פרעגן איז, איך האב חתונה געהאט מיט א מאן, איך וואוין שוין אזוי לאנג און אזוי לאנג, second marriage, ערשטע marriage, דריטע marriage, נישט חילוק וועלכע marriage, און עס קוקט מיר אויס ווי איך רוק מיך נישט ארויס פון מיין פראבלעם, איך בין נאך stuck אין מיין פראבלעם דא, איז דארף איך גיין פאר help? דארף מיין מאן גיין פאר help? דארף מען ביידע גיין פאר help? קען מען אליינס גיין פאר help? קען איך אליינס גיין? ס'וועט זיך אלעס טוישן אינדערהיים? like וואס איז די וואס גייט דא פאר? און ווייל אונז האמיר די perception די מיינונג אויף ביידע דארפן גיין פאר help און מען דארף train ען און מען דארף מסביר זיין וכדומה. איך וויל דאס איז ווערט צוטיילט אין אפאר חלקים און איך וויל מסביר זיין קודם די ערשטע חלק איז אז די קדשי קדשים יא די קדשי קדשים איז געווען צוויי כרובים און די צוויי כרובים זענען פייגעלעך און די גמרא זאגט אז די קדשי קדשים איז די כרובים איז איש ואשתו, איש ואישה, וואס טייטש אז די מאן מיט די ווייב, און אין די קדשי קדשים וואס די כהן גדול איז נאר אריינגעגאנגען יום כיפור אין די הייליגסטע פלאץ נאר פאר אפאר מינוט, העכער די ארון, העכער די תורה, העכער די לוחות, העכער דעם איז דא די. איז דא די צוויי כרובים וואס דאס איז די מאן מיט די ווייב, און דאס איז השראת השכינה. יעצט אויב מען קען זיין א גרויסע תלמיד חכם און און קען זיין השראת השכינה, ס'קען זיין ס'איז נישט דא, ס'קען זיין ער לערנט נישט גארנישט נישט און ער גייט נאר א שיעור קווייטעם לתורה און ס'דא א מורא'דיגע השראת השכינה דארטן. וואס איז די line? ווי איז די נקודה פון השראת השכינה? אוודאי העלפט ארויס מידות, אוודאי העלפט עס ארויס, but וויאזוי וויל איך, אז איך וויל מיך connect ן, יא, צום אייבערשטן, אז איך וויל מיך connect ן צו א בשר ודם, צו רעדן צו איינעם, איז עס געווענליך גייט עס דורך רעדן, יא, איך רעד צו יענעם, ער הערט מיך אויס, איך connect מיך, איך האב א געפיל צו יענעם, וכדומה. אז איך וויל רעדן צו די אייבערשטער, איך וויל דאווענען צו די אייבערשטער מיט תפילה, אדער איך וויל רעדן צו דער אייבערשטער, connect איך מיך צו דער אייבערשטער דורך תפילה. ס'איז דא א טיפערע נקודה פון connect ן זיך, פון וויסן, פון א אינערע connection, אז איך קום אהיים אינדערהיים און מיין ווייב just זעצט זיך אראפ לעבן מיר, אדער פארקערט, די ווייב זעצט זיך אראפ אדער די מאן זעצט זיך אראפ לעבן די ווייב, און just זיצן דארטן אן קיין רעדן אפילו, ווייל עס איז דא א inner געפיל צווישן יענעם מיט יענעם וואס פילט זיך, feelings איז הארץ, וואס פילט זיך א connection פון אהבה, פילט זיך א connection פון security, פון safety, פילט זיך א connection אז איך קען שוין נישט ווארטן אויף דיר, יא, איך דארף דיך האבן, פארוואס? ווייל. דו ביסט איינס מיט מיר, דו ביסט מיר. און א מאן און א ווייב ווען זיי גייען הייבן אן אריינצוגיין אין א נקודה פון inner, די טיפע חלק פון די connection, עס איז נישט נאר ווען, ס'טייטש איך קען האבן א argument, איך קען האבן א opinion, different opinion, but אפילו ווען איך האב א different opinion נעמט מען עס נישט אוועק פון די אהבה, נעמט עס נישט אוועק פון די אינערע connection. און so דאס איז א נקודה פון א טיפענע חלק פון שלום בית, ווייל די חיצוניות מידות אדער מען האט נישט קיין מידות איז נאר א דרויסנדיגע חלק וואס ברענגט ארויס פון די אינעווענדיגע חלק, but אויב א מענטש איז זייער וואויל אינדרויסן ער העלפט אין שטוב און ער טוט אלעס וואס מען דארף צו טון און די פרוי טוט אלעס וואס מען דארף צו טון, ס'מיינט נאכנישט אז איך בין אינעווענדיג connected צו מיין מאן און איך פיל אים, איך דארף אים האבן, איך connect מיך צו אים אין א אינערע חלק, אין א אינערע חלק מיין איך ס'איז, ס'איז present, ס'איז basically ווי איך גיי, ווי טראכט איך און איך וויל פילן און איך האב אהבה, ס'איז דא א inner connection צו יענע מענטש, אדער די מאן אדער די ווייב, אזוי ווי דו פארשטייסט אז דו דארפסט נישט ליב האבן דיין קינד, ס'איז דא א inner connection צו דיין קינד אז איך האב אים ליב, ס'איז דא א inner connection צו דיין קינד אז איך בין connected צו אים און איך פיל אים און איך דארף נישט אייביג רעדן צו אים, ס'איז מיין קינד איך האב אלעס טון פאר אים. די נקודה פון זיך connect ן צו איינעם איז א טיפערע חלק פון השראת השכינה, ווייל דאס הייבט זיך אן צו קומען פון די נשמה אויס, דאס קומט פון די טיפע חלק פון דיין נשמה וואס connect זיך צו איר נשמה, און אין דעם ווערט א inner connection און אין דעם ווערט השראת השכינה. יעצט וויאזוי קומט מען אן דארטן? די ערשטע זאך דארף מען וויסן אז יעדע זאך וואס געשענט ארום דיר, okay, האט צו טון מיט דיר. און לאמיר דאס מסביר זיין. אזוי ווי דו קוקסט אריין אין א שפיגל און דו זעסט דיך אין די שפיגל און דו הייבסט אויף דיין הענט, איז די שפיגל הייבט נישט אויף קיין הענט, ס'איז נישטא קיינער וואס הייבט אויף דארטן די הענט, ס'איז דיך, ווען דו טוסט א movement שפיגלט זיך עס אדורך אין די שפיגל. יעדע זאך וואס גייט פאר אין דיין לעבן. שפיגלט זיך א שפיגל וואס טוט זיך אין דיר. ווי למשל, לאמיר זאגן אז ס'איז נישט דא קיין relationship אינדערהיים. און נישט נאר דווקא מען קריגט זיך נישט, ס'איז נישט דא קיין connection. איך connect מיך נישט מיין מאן, ער איז א וואוילער מענטש, אייער פריינד, האט גוטע מידות, האט גוטע מעלות, but איך קען מיך נישט connect ן צו אים, ווייל ער איז נישט דא, ער איז נישט present, ער פארשטייט נישט צו מיר, ער הערט מיך נישט אויס, אדער פשוט ווייל ער האט שלעכטע מידות, איז דאס אלעס א נקודה, אדער די מאן אדער די ווייב, איינער פון די צוויי, און למשל איך אנכאפן יעצט די מאן, און באלד וועל איך אנכאפן די פרוי, לאמיר זאגן די מאן האט אזא פרוי, איז וואס געשענט איז, ער זאל וויסן די מאן אז איז all about him, נישט צו blame ען די ווייב, נאר וואס דען אז ער האט אין זיך ווען ער איז געבוירן געווארן אראפגעקומען אויף די וועלט מיט פארשידענע כשרונות, פארשידענע חסרונות און פארשידענע מעלות, און פארשידענע emotional blockages or trauma וואס איז געווען אדער אין די וועלט פון אלס קינד אדער פון די previous life ווי ער האט געלעבט אדער פון זיין זיידע וואס האט געירשנט וכדומה און ער האט אראפגעקומען די וועלט מיט די problems און therefore שפיגלט זיך עס אויס אין זיין נייע לעבן פאר זיין תיקון אדער פאר זיין אדער פאר זיין אדורכגאנג וואס ער דארף דא מתקן זיין, so ער ברענגט עס ארויס און ער זעהט עס קלאר. יעצט, איין מינוט, פארוואס האב איך חתונה געהאט צו אזא ווייב? פארוואס האב איך, פארוואס בין איך געבוירן געווארן אין אזא שווערע שטוב? אדער פארוואס בין איך געבוירן, פארוואס האב איך אזא באלבאס, אזא שווערע באלבאס? די אלע זאכן וואס דו זעהסט איז internal, איז אין דיך. און איינמאל דו הייבסט אן אריינצוגיין אין דיך און דו זעהסט, איין מינוט, איך בין געבוירן געווארן און אייביג באמערק איך אז איך repeat די זעלבע cycles אויף issues ארום מיר. so דו קענסט באמערקן אייביג למשל האסטו די פראבלעמען אדער אויף אנדערע מצבים. דאס יאר האב איך עס אזוי, פאר צוויי יאר צוריק האב איך עס געהאט אזוי, און די דריטע, למשל איך קען מיך נישט פארנעמען מיט מענטשן, so אייביג בין איך busy זיך צו קריגן מיט מענטשן. איז דא א inner problem אין דיר וואס דו דארפסט identify ען פארוואס דאס איז. אדער למשל איך קען מיך נישט connect ן צו מענטשן, קען איך מיך נישט connect ן צו מיין ווייב, קען איך מיך נישט connect ן צום אייבערשטן, ער עס גייט אלע וועגן, און וואס איך זאג איז פארקערט אויך, אז למשל די ווייב זעט אז איך האב נישט קיין friends, אדער איך אדער איך האב נישט קיין confidence, אדער איך האב מורא, אדער מיין מאן איז נישט דא פאר מיר, אדער איך באקום נישט די אהבה פון מיין מאן, whatever די case איז, איז אין אין דיר דא א נקודה פון וואס דו דארפסט זיין awareness נאר, און ווען דו רוקסט דיך דארטן און דו שפיגלסט עס, ס'הייסט דו change סט דיין mirror, דו change סט דיך, עט זיך mirror ן די די טוב. אז א מענטש גייט זיך טוישן, וואס איך וויל ארויסברענגען איז אז די מענטש הייבט זיך אן אליינס צו טוישן פון זיך אליינס, און ער הייבט אן צו כאפן וואס גייט פאר מיט אים, ווי איז ער wrong, וואס גייט פאר, און ער טוישט זיך, automatically גייט זיך שפיגלען די אנדערע זייט אז יענער גייט זיך אויך טוישן ווייל ער האט זיך געשפיגלט צו זיין, ווייל אויב איך דארף שוין נישט suffer ן, אויב איך דארף שוין נישט האבן די פראבלעם, אויב איך האב עס מתקן געווען וכו', גייט זיך יענער למעשה טוישן צו מיין לטובתו. so, אנצוקומען צו א inner רואיגקייט, אנצוקומען צו א inner אהבה וואס דער אייבערשטער וויל, קוק, דער אייבערשטער האט אונז מצווה געוועזן און געזאגט, איך וויל דיר געבן א מצוה פון דו זאלסט מיך ליב האבן, יא, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך, האב מיך ליב מיט די גאנצע הארץ, יעצט, דער אייבערשטער איז נישט קיין בשר ודם און מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס דער אייבערשטער איז, אין order אז דו זאלסט דיך connect ן internal צו דער אייבערשטער וואס ער איז נישט קיין human מענטש, און so איך קען נישט, איך קען רעדן צו דער אייבערשטער, but איך דארף מיך, און בכל לבבך שטייט, איך דארף מיך connect ן מיט feelings, מיט די הארץ, וואס די הארץ איז feelings, so איך דארף מיך connect ן צו דער אייבערשטער, וויפיל מענטשן רעדן צו דער אייבערשטער און זיי connect ן זיך נישט צו דער אייבערשטער, it's it's all about internal, inside, איך דארף מיך connect ן צו דער אייבערשטער אינעווענדיג, ווען איך. קען מיך connect ן צו דער אייבערשטער אינעווייניג האב איך געמאכט א גרויסע מצוה וואס דער אייבערשטער וויל און דעמאלטס הייבסטו אן צו באקומען א מורא'דיגע רואיגקייט און א מורא'דיגע מיושב'קייט און דו הייבסט דיך אן צו זען אז דער אייבערשטער איז מיט מיר יעדע רגע. יעצט, וויאזוי טוט מען דאס? דו מוזט עס קודם עקספיריענסן, אלעס איז א משל און א נמשל, יא? א שפיגל. אויב דו קענסט דאס זיך קאנעקטן מיט דיין ווייב, אדער מיט דיך אליינס אפילו, אדער מיט אנדערע מענטשן, דעמאלטס איז א סימן דו קענסט דיך אויך קאנעקטן צו דער אייבערשטער. יעצט, ס'איז נישט נאר connection, ס'איז דא אפאר מיני וועגן פון connection, ס'איז דא א connection פון communications, ס'איז דא א connection פון understanding, פון listening, ס'איז דא א connection, there are a lot of different connections, but איך רעד פון א eternal connection, אז דיין הארץ מיט איר הארץ זאלן קענען רעדן. וואס טייטש? אז דו קענסט דיך אראפזעצן אויף די couch לעבן דיין ווייב אדער קעגן איבער דיין ווייב, און די ווייב קעגן איבער די מאן, אדער ביי די kitchen supper, און דו דארפסט נישט רעדן אפילו, און דו קענסט פילן די אור פון אהבה, פון connection. איך וועל דיר געבן א משל צו דעם, אזוי ווי צוויי פייגלעך, זיי שטייען אויף די בוים, איינער שטייט אויף איינס צווייג און די אנדערע אויף די אנדערע צווייג, און זיי רעדן אפילו נישט, but דו קענסט פילן אז די צוויי רעדן עפעס דארטן ווייל זיי קוקן זיך אן איינער דעם צווייטן, און די קדשי קדשים שטייט זיי האבן גארנישט געטון, זיי האבן נישט גערעדט, זיי האבן געקוקט און זיי האבן געשמייכלט. יא? און so אויב דו קענסט אריינגיין אין א נקודה פון just זיצן און פילן דיין מאן, פילן דיין ווייב, פינף מינוט, צען מינוט, און פילן וואס זי פילט, וואס באדערט איר, without even saying, וואס באדערט אים, וואס איז געווען זיין טאג. פארשטייט זיך אז ס'הייבט זיך נישט אן אזוי, קודם דארף מען רעדן און נאכדעם קען מען אנקומען צו אזא הדרגה, but זאלסט וויסן, אויב איז דא אן issue וואס דו ליידסט, דו סאפערסט, דו רוקסט דיך נישט אין שלום בית, דו קריגסט דיך, אדער דו ווילסט א בעסערע אהבה, דו ווילסט פילן די אהבה צווישן ענק צוויי, אדער איז דא issues אין מער אין די private, דעמאלטס איז ס'הייבט זיך אן קודם לאז אפ צו בלעימען יענעם, ווייל ס'איז נישט יענער, דו ביסט אן עקאו, ס'איז אזוי ווי דו גייסט אין א וואלד און דו שרייסט וואא! און דו הערסט אן עקאו צוריק, דו עקאוסט וואס טוט זיך אין דיר, ער עקאוט וואס טוט זיך אין אים, יעדער איז אן individual, ס'איז נישט דא איך האב חתונה געהאט מיט אים און וועגן דעם ער איז שולדיג, איך ווארף אים אוועק, איך גט מיך, וכדומה, איך טרעפן א צווייטן, by the way, עס טרעפן א צווייטן מיט די זעלבע issues, ווייל דו create צו טרעפן נאך איינעם וואס דו עקאוסט צוריק נאכאמאל, און. אויב דו רוקסט דיך אין דיין לעבן און דו פארבעסערסט דיך, קענסטו דיך פארבעסערן מיט די ערשטע. אויב דו פארבעסערסט דיך, קענסטו, ס'איז נישטא קיין צווייטע, בלייבסטו מיט די ערשטע, ס'ווערט פארבעסערט די ערשטע. יעצט, איך האב שוין געהאט אסאך מענטשן געקומען צו מיר און זיי האבן געזאגט, מיין ווייב שרייט, אדער פארקערט, מיין מאן שרייט, ער איז abusive און דאס. איך האב געארבעט נאר אויף דעם מענטש אליינס פאר אפאר חדשים, און guess what? די אנדערע זייט האט זיך געטשעינדזשט. שרייט שוין נישט, זענען וואויל, connected, it is starts with one, מען דארף נישט ביידע, אמאל יא but איך זאג ס'איז בעסער געווען ביידע, but אפילו ווען יענער וויל נישט קומען ארבעטן, ארבעט אליינס אויף דיר פאר אפאר וואכן, אפאר חדשים, ווענדט זיך דיין עידזש, ביסט א young couple איז גרינגער, עלטערע שווערער, but אייביג איז דא די solution, און וואס וויל דער אייבערשטער פון דיר? דער אייבערשטער וויל פון דיר דו ארבעט אויף דיר, רוק דיך אין דיין לעבן, identify דיין issues, identify דיינע traumas, identify דיינע beliefs, פון ווי קומט עס? דו געדענקסט נישט? ס'קען זיין דו האסט עס געירש'ט פון א previous life און דאס איז דיין זאך וואס דו דארפסט אויסארבעטן. דיין main goal ווי דו ווילסט אנקומען איז אז דו ווילסט דיך קאנעקטן צו דיין מאן, ווילסט דיך קאנעקטן צו דיין ווייב, און just זיצן און זיין מיט איר און פילן איר, סיי ווען זי איז אין pain און סיי ווען זי איז אין happiness, און קענען משמח זיין די ווייב וואס איז א מצוה אין די תורה צו משמח זיין די ווייב. יעצט ס'איז דא פרטים אריינצוגיין וואס איז די nature פון א פרוי, וואס איז די nature פון א מאן, וואס איז די purpose פון א מאן, וואס איז די purpose פון א פרוי, וואס דארף א מאן טון לגבי מכבד זיין א פרוי, צו געבן די פרוי, וואס דארף א פרוי טון לגבי צו די מאן, און אויך אין די private field. וואס דארף א פרוי טון, וואס דארף א מאן טון, און מערטשעם די שיעורים וועלן נאכקומען אויף דעם, און אזוי ווי דאס איז א מענטשן הערן עס אויס publicly, קען איך דאס נישט קען איך נישט אריינגיין טיף אין ענינים, but איך וואלט געוואלט האבן ווער ס'אינטערעסירט צו האבן א private שיעורים אויף דעם מער אריין אין details וואלט איך געקענט געבן א passcode אדער וכדומה אריינצוגיין מער פאר חתונה געהאטע מענטשן, ווייל דא הערן אויס אסאך בחורים מיט מיט מיידלעך. so, עטס זאלטס אלע קענען ארויסנעמען פון די פון פון די פון די פון די פון די שיעור אז ס'איז דא א נקודה אנצוקומען צו א טיפערע connection פון אהבה, פון איינס, פון א connection פון ס'איז, ס'איז מיין מאן, ס'איז מיין ווייב, ווייל ס'איז, און ווען דו וועסט דיך רוקן אין דיר פאר א שטיק צייט, און דו וועסט דיך connect ן מיט דיין אור הנשמה, מיט דיך, מיט די אייבערשטער, וועסטו אנהייבן צו פילן א connection צו דיין מאן, צו דאס, יעצט ס'גייט צוזאמען. ווען דו connect סט זיך צו דיין מאן אדער דיין מאן צו דיין ווייב צו די מאן, גייסטו אויך קענען connect ן צו דער אייבערשטער. און דער אייבערשטער, דעמאלטס איז דא א ריכטיגע השראת השכינה. יעצט, אז איינער argue ט, ס'טייטש איינער האט א different מיינונג און opinion און איך, עס מיינט דאך נישט אז ער האט נישט קיין שלום בית, א מענטש קען האבן א different opinion, ער קען האבן א different מיינונג, but די שלום בית איז א פרידן, א רואיגקייט, א security, א safety, איך בין, איך, איך, איך ווארט מיין מאן זאל אהיים קומען, איך ווארט איך קען שוין נישט אהיים קומען, די מאן זאגט איך קען שוין נישט אהיים קומען, איך ווארט אהיים צו קומען צו מיין ווייב, איך קען עס פילן אין די לופט, איך קען ווארטן אויף איר, ער ווארט אויף איר, זי ווארט, ס'איז, ס'איז, ס'איז דא א connection פון איינס, פון איך וויל זיין מיט איר, איך וויל זיין מיט אים, און ווען דאס געשענט איז דא א מורא'דיגע טיפער שלום בית, א מורא'דיגע טיפער relationship, דעמאלטס קומט גוטע קינדער, א שפע פון פרנסה, דעמאלטס קומט א שפע פון אלע זאכן רוקן זיך אין שטוב. דער אייבערשטער זאל העלפן עט אונז אלע האבן א inner connection, טאמער איינער דארף מער help וועגן דעם קען מיך contact ן אויף coaching, און מען קען ארויסנעמען certain beliefs אדער change ן די field אין דעם, change ן די energy וכדומה, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז יעדער איינער זאל זיין געבענטשט מיט אסאך הצלחה און זיך קענען connect ן צו די הייליגע נשמה.